The Araraco Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Tasawa, piliyag ko't awan titisyo Kantang nalipatang kung paano. Tapon saan kam to nga agap-apa Agyak kam to anasimpa Kay lalaki gamit anapisyo Sigurado kaya babaero Dugdukurem Di ayan na Aglalod na partek isuna Ay diyak Pulos-pulos na yan di pasagin Kay lalaki ang mamartek Diyak pulos-pulos kaya't ipadakit Uray manunga ar-aryek Ay dosaek parparikate Paglingetek pagtiltil munek Tuy bagik diyak tu pulos ituyek iti mamarte Diyak pulos-pulos kaya't ipasagit Kay lalaki ang mamartek Diyak pulos-pulos kaya't ipatukit Uray manunga ar-aryek Ay nusahe parparikate Paglingetek pagtiltil munek Tuy bagik diyak tu pulos ituyek iti mamarte Tay lalaki gamin aparte ke Abay. Di angot ka na ang dog na danguro Iyo. Anyag kanas mua makila ilo Nusang aw nakaslanat ay abao Bangsit ngewat. Saan pulos-pulos ang makaiskor Saan pulos-pulos ang makakurikor Ay kabuyain Ama uyaoy Kadila na ingat akapoy Ay diyak pulos-pulos kaya't ipasagi Kay lalaki ang mamartek Diyak pulos-pulos kaya't ipadakit Uray manunga ar-aryek Ay nusaek parparikate Paglingetek pagtiltil munek Tuy bagik diyak tu pulos ituyek iti mamarte Kumpadre Irene Parak di makikaedda Lalaki hanasangel Pambarak di pakarawa Turugan na katumeklata edda Ano zakon ang big-big-bigem Huy bagik na siya ko'y makaare Ano zakon ang pungot-pungoten Tuy susukite Made. Ano sa kun nga imas masahe di susukite. Madi Ano zakon ang pirit-piriten Tuy susukite Madi. Ano nga ron? Ano sa kun pitik-pitike. Pitik nagsakitan Tuy susukite. Okay, ayan. Ayan po ang kantang Mamarte. By Liwa nga nalipatan na di lyrics na. Oy, nabayag kami Jack na kantan ay hindi nabayag nga awanin ket malipatak lo. Along na 229 viewers tayo, ayun. Ano dapat panalikod ka no, oo, naimas. Ate Josie, Mare Irene, maraming salamat sa 1,000 stars natin. Yes, Thank you maraming so much. salamat.